Salut les amis, bienvenue sur ma chaîne. Alors aujourd'hui je vais vous faire une petite vidéo. Je ne sais pas si vous vous souvenez de la dernière vidéo que j'ai fait sur les fuites d'injecteurs et claquements moteur il y a 3 mois sur une Mazda 3 équipée du moteur 1.6 HDI, le DV6. Donc si vous avez regardé cette vidéo, vous avez pu entendre le bruit du claquement. Et là je fais cette petite vidéo au fait pour vous montrer c'était quoi le problème. Voilà, tout simplement. Alors il s'agissait de la chaîne des arbres à cam de distribution. C'était pas la chaîne qui était cassée, hein. C'est simplement le tendeur de chaîne. Au fait, il était cassé, il était éparpillé en morceaux. Et j'étais obligé franchement de ramasser à la pince et tout, aspirer et tout. Au niveau il y en avait au niveau des poussoirs, il y en avait au niveau des linguets. Donc ça s'est éparpillé un peu partout. Et ce qui a fait que il y avait un petit décalage de la distribution des arbres à cam au tout début, hein. Moi je continuais à rouler avec, et donc il fallait pas. Et d'un coup j'ai eu un gros bruit de claquement, une perte de puissance, baisse de régime. Donc vu que j'étais pas loin de chez moi, j'étais à 1 km et j'ai roulé à 20-30 km/h à peu près. J'ai rentré la voiture et je l'ai éteint directement et je me suis mis à démonter. Voilà, et quand j'ai démonté, j'ai vu qu'il y avait plein de morceaux, que ça bougeait. Donc c'était le tendeur de chaîne qui avait lâché, tout simplement. Et ensuite, le souci, moi quand j'ai monté, j'ai remis un tendeur neuf. Bon, ça c'est un autre couvre-culasse que j'ai acheté, hein. Mais moi quand j'ai monté, j'ai tout nettoyé, j'ai refait les joints et tout ça. Mais le souci c'est que j'avais pas vu qu'il y avait un décalage de la distribution. C'est en remontant mon couvre-culasse que je me suis aperçu que le moteur ne démarrait pas, que la compression était tellement forte que j'avais du mal à tourner avec une clé à la main. Et j'ai fatigué plusieurs fois la batterie. Je pensais que c'était la batterie, je pensais que c'était le démarreur, ainsi de suite. Mais non, en fait, c'était pas ça. C'est quand j'ai eu ce gros bruit moteur là, c'était simplement de ce côté. Vu qu'il y avait tellement de jeux, il manquait tellement de morceaux au tendeur de chaîne, que ça a décalé. Ça veut dire que cet arbre à cam là, ça c'est l'arbre à cam qui, vous voyez, lui il va sur la pompe à vide. Vous voyez l'encoche là, il est à sa position correcte quand il est calé. Quand il est calé, je parle de calé bien correctement. Ça veut dire que l'encoche ici doit être là, en face de la pige. Et qu'au niveau des maillons, je ne sais pas si vous voyez les petits traits là. Vous voyez, voilà un tout petit trait ici. Je vais faire voir. Voilà, un petit poinçon là. Donc vous comptez là. Une fois que c'est calé ici, une fois que c'est calé correctement, vous comptez là. Vous comptez, ça fait 1 maillon, 2 maillons, 3 maillons, 4 maillons, 5 maillons, 6, 7, 8 et 9 maillons les amis. Le vrai calage, le bon calage, c'est 9 maillons. Et non pas 7 comme certains le montrent sur les vidéos sur YouTube. Si vous faites comme ça, vous aurez du mal à démarrer. Voilà. Après avoir un problème de tendeur qui se foire, qui se casse, et ça vous décale tout, et après vous êtes perdu. Donc
Le vrai calage, c'est ça les amis. 9 maillons. Avec les petites encoches là, les poinçons. Vous comptez 9 maillons. À partir de là, bien calé ici. Ça en face de ça. Et là vous comptez 9 maillons et vous risquez pas de vous tromper. Alors moi le problème, je me suis aperçu parce que j'ai acheté une culasse, enfin un couvre-culasse. J'ai été le récupérer sur un moteur qui était en panne. Donc il n'y avait pas de problème de tendeur ou quoi que ce soit. J'ai retiré le couvre-culasse qui était lui calé normalement. Et je me suis aperçu que le mien que j'avais démonté par rapport à ici, cette encoche là, vous voyez, il était carrément ici, comme ça. Là, vous voyez, là il est comme ça. Et le mien était comme ça. Et je me suis dit, là, il y a un problème. Et du coup, ben, j'ai refait la même chose. J'ai fait comme l'autre couvre-culasse. Hein. J'ai tout démonté, hein, j'ai tourné. Et j'ai remis pareil. Et du coup, ben, en remontant la voiture, enfin en remontant le couvre-culasse, je me suis aperçu que ben là, ben, le moteur il a démarré. Et plus de claquements, plus de problèmes. Et donc voilà, c'était un décalage de la chaîne de distribution qui a fait que j'avais du mal à remonter. Enfin, pas du mal à remonter, mais du mal à démarrer le véhicule. Voilà. Donc, moi je vous explique. Je suis désolé, je tiens la caméra en même temps parce que c'est pas facile hein, pour faire le tour. Alors les amis, moi ce que j'ai fait, ben, j'ai bien nettoyé, hein, j'ai changé le tendeur de chaîne, j'ai changé la chaîne, ainsi de suite. Ça aussi j'ai changé, hein, mais ça c'est celui d'occasion. Ok. Donc le serrage, au niveau des serrages, ben là j'ai fait 12 Nm, 12 Nm. Ici, on va dire, j'ai fait... il y en a qui font jusqu'à 12 Nm, mais moi j'ai fait 10 Nm. 10 Nm en couple de serrage avec une clé dynamométrique. Et dans l'ordre, bien sûr, hein, vous faites ça, ça, vous revenez ici, ainsi de suite. Donc, couple de serrage 10 Nm, et là on va dire 12 Nm. Voilà, pour serrer. Après, ben, bien mettre de la pâte à joint autour, tout autour. Surtout au niveau ici. Parce que les vis colonnettes, ils vont venir dedans. Ici, ben, il y a de l'huile qui passe parce que ça c'est basculé dans ce sens comme ça. Hein. C'est basculé comme ça. Quand vous le montez, il est comme ça. Ça veut dire que ces vis-là, les vis colonnettes viennent ici, hein, à chaque côté des injecteurs. Et si vous ne mettez pas bien la pâte à joint partout correctement, ben vous risquez d'avoir l'huile qui va remonter par les vis colonnettes et vous créez une fuite. Voilà, une fuite au niveau des injecteurs. Et ben après vous pensez que c'est les joints d'injecteurs, c'est le joint cuivré, c'est les joints toriques, mais non, la plupart du temps c'est des vis colonnettes. Voilà, tout simplement. Donc le calage les amis, c'est ça, le bon calage c'est ça. Là vous n'aurez pas de problème. Moi j'étais obligé d'acheter un couvre-culasse pour retrouver le bon calage, pour pouvoir démarrer la voiture. Voilà. Donc moi je voulais vous faire cette petite vidéo pour vous montrer hein, le problème que j'ai rencontré et du claquement moteur hein, maintenant qui est résolu après avoir changé la chaîne de distribution, le tendeur et refaire le bon calage par rapport que ça s'était décalé. Voilà. Donc les amis, j'espère que cette vidéo vous aidera hein, à faire de même. Si vous avez un gros claquement moteur,
faut pas hésiter à démonter, hein, c'est pas si compliqué. Hein. Moi, j'ai pas fait de vidéo par rapport à ce que j'avais trop de bruit. Voilà, trop de bruit, voisinage à côté, donc de la musique et tout ça, pas possible de faire de vidéo ce jour-là. Il faisait un sale temps, donc du coup, j'ai pas pu filmer. Mais c'est pas vraiment compliqué. Si vous avez des soucis, n'hésitez pas à me laisser des commentaires, je vous aiderai du mieux que je peux. Mais c'est pas compliqué. Voilà, et surtout, au remontage, pensez bien à caler les arbres comme ça et bien caler la distribution et bien serrer au couple avec une clé dynamométrique. Voilà, tout simplement. Donc sur ce les amis, je vous laisse et n'hésitez pas à vous abonner, ça vous coûte rien. Si vous voulez me suivre, comme ça vous recevrez des notifications à chaque fois que je mettrai une vidéo. Et mettez un petit j'aime si vous avez aimé, likez. Et voilà, n'hésitez pas à vous abonner les amis. Et je vous dis à très très bientôt pour de nouvelles vidéos. Salut à tous.